Luminous Creativus presents a word for every generation that knows no fashion. Ndi khou ni lumelisa vhana vha Mudzimu kha bulege dzo siyana-siyanaho, dzinḓuni, mahayani, dzi ḓoroboni. Ndi khou ni lumelisa nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nga tshino tshifhinga ni khou ṱangana na Vho Mrs B Msimanga. Ri ḓo amba nga ipfi ḽa Mudzimu nga ṱhoho ya ndavha ino ri hone ḽo kovhela. Ri sathu dzhena nga maanḓa kha ipfi ḽa Mudzimu, kha ri rabele. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa nga tshino tshifhinga uri no ri fha tshifhinga tsha uri ri tshile sa vhana vhaṋu, no ri fha tshifhinga tsha uri ri ambe futhi nga ipfi ḽanu. Ri khou humbela Muya Mukhethwa uri u vhe hone, uri ite uri ri pfesese khwine ipfi ḽanu. Zwoṱhe zwine ra ḓo zwi amba ri zwi pfesese, zwi ri ite uri hone ri songo laṱeliwa nga ḽa matshelo, uri ri konise uri ri ye ḽiṱaḓulu. Ivhani na riṋe zwino, ri pfesese zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo Murena washu. Amen. Ṋamusi ṱhoho ya ndavha i khou ri hone ḽo kovhela. Muṅwe na muṅwe u ḓo tendelana na nṋe uri ḽino ḽifhasi ndi kale ḽo sikiwa. U bva tshe ḽa sikiwa ḽifhasi ḽino, vhathu vha fhano shangoni ri khou gidima vhusiku na masiari, a ri aweli. Ri khou nyaga tshelede, ri khou nyaga zwiḽiwa, ri khou nyaga zwiambaro, ri khou nyaga dzinnḓu, ri khou lugisa hezwi na hezwi. Muṅwe na muṅwe u khou vuwa nga matsheloni, u khou nyaga uri a lugise ḽa matshelo ḽawe uri a ite mini, a tshile vhutshilo vhavhuḓi. A huna muthu a na nyago uri a tshile vhutshilo vhu sa ḓivhelekani. Vhanzhi vhashu ri khou tambula, a ri na hezwi na hezwi, mara a huna muthu a nga aplaya uri a tshile vhutshilo vhu no nga vhonovho. Ndi zwone vhathu vha ṋamusi ri sa aweli. Muṅwe na muṅwe u khou gidima, u khou zama u lugisa hezwi na hezwi uri a ite mini, a tshile vhutshilo vhavhuḓi. Zwenezwo ṋamusi kana ro zwi sedza nga maanḓa, ri khou zwi ita ro sedza zwithu zwa shangoni, uri ndi vhe na nnḓu yanga, ndi vhe na goloi yanga, ndi vhe na vhananga vha kwanise uri vha gude zwikoloni zwi no ḓura, vha vhe na hezwi na hezwi. Muhumbulo washu u khou vha wo sedzela kha zwithu zwa shangoni nga maanḓa. Mara ṋamusi kharali ndi tshi ri hone ḽo kovhela, ro sedza zwa fhano shangoni, ra sedza na uri kana zwa shangoni zwo no fhira, ḽa matshelo ḽi tshi swika ḽi ḓo vha ḽi tshi vho ita mini, ḽi tshi vho kovhela. Kharali ḽi tshi khou kovhela, nṋe na iwe ri khou vha ro ima gai? Ri khou gidima, muṅwe na muṅwe u khou gidimisana na tshifhinga uri musi ḓuvha ḽi tshi kovhela a vhe o no ita mini, o no fhedza mushumo wawe. Vesi yashu ya ṋamusi ine ra ḓo amba ngayo nga maanḓa ri khou i wana kha Mateo 12 verse 31. I khou vhalea nga iyi nḓila, i ri hone ndi zwine nda ni vhudza nda ri muthu a nga hangwela vhutshinyi hoṱhe naho a sasaladza Mudzimu, hone ane a sasaladza Muya Mukhethwa a nga si hangwele. Hafha heyi vesi i khou ri vhudza uri hone zwoṱhe vhoṱhe vhutshinyi vhune ra nga vhu ita fhano fhasi shangoni, Mudzimu vha na tshilidzi tshihulwane tsha uri vha ita mini, vha ri hangwele. Mara kharali ra sinyusa Muya Mukhethwa, ra sasaladza Muya Mukhethwa, hovho ndi vhone vhutshinyi Yesu Kristo vhane vha ri hone a vhu nga hangweli. Kharali Yesu Kristo ra mu sinyusa, ra mu sema, ri nga kona u hangwela. Mara kharali ra sinyusa mini Muya Mukhethwa, ri nga si kwane u ita mini uri hangweliwe. Uri ri kwanise u pfesesa zwavhuḓi uri kharali ri tshi amba ngauri ri khou sinyusa Muya Mukhethwa, ri khou vha ri tshi amba nga mini. Ndi zwone zwine ra khou tea uri nṋe na iwe ṋamusi ri thome ngazwo uri ri zwi pfesese uri kharali ri tshi amba ngauri ri khou sinyusa Muya Mukhethwa kana ri khou mu sema, ri khou mu sasaladza, ri khou amba nga mini. Kharali ri tshi amba ngauri Muya Mukhethwa ri khou sinyusa, ra ya Bivhilini ri ḓo humbula zwavhuḓi uri hone hu khou amba ngauri hone Muya Mukhethwa ndi wone une wa ri thusa misi yoṱhe sa vhathu uri u ri howele kha u luga. Ndi wone Muya Mukhethwa une wa ri kwanisa uri ita uri ri kwanise u vhona uri hezwi zwine ra khou ita a zwo ngo tea. Mara vho riṋe sa vhathu kana ri tshi vho amba ngauri ri khou sinyusa Muya Mukhethwa, a tshi hopfi Muya Mukhethwa ndi wone une khou ri howela kha u luga, wa ri ita uri ri kwanise u vhona uri hezwi zwine ra khou ita a zwo ngo luga. So zwine zwa khou amba uri kharali ri tshi ita zwithu zwo vhifhaho, Muya Mukhethwa ndi wone une wa khou ita mini, wa khou ri vhudza uri hezwi zwine wa khou ita zwo ngo ita mini, a zwo ngo luga. Zwino amba uri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe kharali ri tshi ita zwo vhifhaho, Muya Mukhethwa u khou ri kaidza. Muṅwe na muṅwe muthu u ḓo tendelana na nṋe uri kana kharali u muthu wo fhelelaho, hu na tshifhinga tsha uri kharali nango wo dzula u eṱhe hu sina muṅwe muthu, u nḓuni u nthihi, wa humbula tshiṅwe tshithu wa bva u tshi diwa nga luvalo. So Kana u tshi ita tshiṅwe tshithu mara u tshi ḓivha na iwe uri hafha a huna muthu ane a khou mbona, wa pfha u tshi ḓiwa nga luvalo, ndi mini tshino ḓovha tshi tshi itea? Hu na tshiṅwe tshithu tshi no vhudza uri hezwi zwine wa khou ita a zwo ngo ita mini, a zwo ngo tea. Nga tshikhuwa vha khou zwi vhidza vha tshi ri hone ndi conscious. A huna muthu anga tshila a tshi ri u khou kwanisa u ita tshithu kana ndi tshavhuḓi kana a tsho ngo vha a si tshithu tshavhuḓi, wa sa vhi na tshiṅwe tshithu tshine tsha khou amba vhukati hawe. Muṅwe na muṅwe muthu kharali u tshi ita tshithu tshi songo tea u ḓo pfha u tshi diwa nga luvalo. Zwenezwiḽani zwi khou sumbedza uri u kha ḓivha muthu, u khou tshila, ngauri zwi khou sumbedza uri mini, muya mukhethwa u khou ita mini, u khou kwanisa uri u ambe na iwe u pfhe. Mara tsho vhifhaho ndi tsha uri hone kharali muya mukhethwa u tshi ri kaidza misi yoṱhe, hu nga vha hu ita vhupombwe, hu nga vha hu tswa, hu nga vha hu amba mazwifhi, muya mukhethwa muṅwe na muṅwe muthu kana a tshi ita tshithu tshi songo tea u khou kaidza misi yoṱhe. Tsho vhifhaho ndi uri vho rine ri khanye ri tshi pikisana na muya mukhethwa. Arali muya mukhethwa u tshi ri u songo ita hezwi, iwe wa zwi ita. Muya mukhethwa uri u songo ita hezwi, iwe wa zwi ita. Ndi zwone zwithu zwine zwa pfhi hone ndi zwine khou sinyusa muya mukhethwa. A zwi ambi uri namusi kana wa ṱuwa wa yo tswa muya mukhethwa u khou namba wa sinyuwa wa bva kha iwe. Hai, hezwo a si zwone. Mudzimu kha ri ḓivhe habe uri Mudzimu ane ra khou mu renda ndi Mudzimu wa tshilidzi. A nga iti uri wa to tshinya luthihi fhedzi amba u sia. Mara wa tshinya muya mukhethwa wa ḓa kha iwe, wa tshinya muya mukhethwa wa ḓa kha iwe, iwe u tshi hana u ita zwine Mudzimu vha ṱoḓa zwone, ndi zwone zwine zwa khou ita uri hone muya mukhethwa u sinyuwe. Magumoni hupfi muya mukhethwa u khou fheledzeledza wo thutha kha vhutshilo hashu. Zwino amba uri ndi zwone u tshi ḓo vhona vhaṅwe vhathu kana vha tshi ita zwithu songo luga, u khou zwi ita a sina ndavha kana na uri vhathu vha khou mu vhona kana uri vhathu a vha mu vhoni, ngauri ha tshena luvalo. Muya mukhethwa u khou vha u si tsheho gai, u si tsheho vhutshiloni hawe. Zwino ipfa ha khonani yanga, ro ri tshi thoma u amba hafha ra ri hone u bva tshe ḽifhasi ḽa sikiwa, vhathu vha ṋamusi ri khou gidima, ri khou ya ngei na ngei, ri khou lugiselela vhutshilo hashu vha fhano shangoni. Athi a zwo ngo vhifha hezwo, kha ri ye phanḓa ri lugiselele vhutshilo hashu, ngauri a si zwavhuḓi uri vhathu ri siko tshila fhedzi shangoni, ri vhathu vha vhubva ri tshi vuwa fhedzi ndi u dzula fhasi. Athi ri kha ri kana ri tshi ita zwithu zwashu, kana ndi mabindu, kana ri khou shuma mushumoni, kha ri humbule habe uri zwine ra khou ita kha zwi vhe zwithu zwine zwa khou sinyusa muya mukhethwa. Kharali u muthu wa mabindu, kha u ita mabindu hau, kana hu na zwiṅwe zwithu zwo vhifhaho zwine wa ita zwino ita uri u wane tshelede, zwi sie, nyaga dziṅwe nḓila dzo nakaho dza u wana tshelede. A zwi ambi uri vhathu vho lugaho vha khou tea uri vha ite mini, vha tshile vhutshilo ha u tambula. Kana u tshi ita zwithu zwau zwoṱhe u khou nyaga tshelede, ehe, i nyage tshelede, ndi zwavhuḓi uri muthu avhe na tshelede, mara i nyage nga mini, nga nḓila dzo nakaho. Kana muya mukhethwa u tshi u kaidza u tshi ri litsha hezwi, thetshelesa, u songo vha na khani, ngauri muya mukhethwa ndi wone fhedzi une wa khou ri vhudza, une wa khou ri kaidza misi yoṱhe, ndi wone une wa khou ri thusa uri howela tsini na Yesu Kristo, uri howela kha u luga hoṱhe hune wa ḓo ri ita uri nṋe na iwe matshelo ri kwanise u ita mini, u ya ḽiṱaḓulu. Kharali ḽi tshi kovhela, humbula uri hone ḽi tshi kovhela fhano shangoni ndi maṱudzi a uri ḽi ḓo kovhela zwa vhukuma, zwa uri zwa shangoni zwi ḓo vha zwo no ita mini, zwo no fhela. So nṋe na iwe khonani yanga, kha zwoṱhe zwine ra ita fhano shangoni, kha ri ite zwithu zwine zwa sa pikisani na zwine muya mukhethwa a ita mini, a ri vhudza zwone. Hu na zwiṅwe zwithu zwine ra ita na iwe u tshi to ḓi ḓivhela uri hetshi tshithu tshine nda khou ita a tsho ngo tea, mara wa lamba u tshi ita mini, u tshi ita. Ndi zwone zwithu zwine zwa khou ita mini, zwa khou sinyusa muya mukhethwa, ngauri maḓuvha oṱhe u ḓo siko dzula a tshi u kaidza tshifhinga tshoṱhe uri litsha vhupombwe, litsha u tswa, litsha u ita hezwi na hezwi, iwe wa lamba u tshi ita zwenezwo. Ndi zwone zwithu zwine zwa ḓo ita uri ri ite mini, ri laṱelwe nga u ya hayani ḽiṱaḓulu. Vesi yashu yo ri vhudza ya ri hone zwoṱhe zwithu zwivhi zwine ra nga zwi ita ri ḓo kwanisa uri ri zwi hangwele, mara muthu ane a sasaladza muya mukhethwa ha nga hangweli. Humbula habe uri A huna muthu anga ya ḽiṱaḓulu a na tshivhi tshine a songo rembuluwa khatsho. Vhoṱhe vhane vha ḓovha vha songo hangwela vha nga si yi ṱaḓulu. Zwine nṋe na iwe khonani yanga ḓivhudzise ṋamusi uri kharali ndi tshi ḓo kovhela zwa fhano shangoni zwo no fhela, iwe hu na tshiṅwe tshivhi tshine wa lamba u tshi ita tshine tsha khou sinyusa muya mukhethwa, u ḓo ya na ḽiṱaḓulu? A u nga yi, ngauri vesi yo ri vhudza ya ri yone tshivhi tsha u sasaladza muya mukhethwa a tshi hangwelwi. Vhoṱhe vhane vha sa hangwelwe a vha u ya gai amala nayo ḽiṱaḓulu. Uri nṋe na iwe ri kwanise uri ri ye ḽiṱaḓulu, ri khou tea uri ri sie mishumo yashu yo vhifhaho ine ya khou ita uri muya mukhethwa a ite mini, a sinyiwe. Ndi thabelo yanga ṋamusi uri nṋe na iwe khonani yanga ri kha ḓi tshila kha ḽino ḽifhasi, ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Kha ri shume, kha ri lugiselele matshelo ḽashu, kha ri ite mabindu ashu, kha ri ye mushumoni, kha ri fare afha na afha u itela uri muthu a tshile mini, a tshile vhutshilo vhavhuḓi u kha ḓivha fhano shangoni, ngauri matshelo zwa fhano shangoni zwi ḓo fhela, ngauri matshelo ḽi ḓo kovhela. Kharali ḽi tshi kovhela, nṋe na iwe tshine nda khou ṱoḓa nga maanḓa uri ndi tshi ite ndi uri sia zwoṱhe zwine zwa khou sinyusa muya mukhethwa. Hune wa khou shuma hone, shuma zwavhuḓi. Kana muya mukhethwa u tshi u vhudza uri hai, heyi nḓila ine wa khou shuma ngayo a yo ngo naka, i sie, nyaga iṅwe nḓila yo itani yo lugaho ine ya ḓo ita uri muya mukhethwa u kwanise uri u dzule kha iwe misi yoṱhe, u kwanise uri na iwe u tshile vhutshilo havhuḓi u kha ḓi tshila fhano fhasi, u kwanise habe futhi na uri kana Yesu Kristo o no ḓa uri dzhia ri tshi ya ḽi hayani ḽiṱaḓulu, ri ṱuwe hayani ri ye tshila vhutshilo vhavhuḓi. Kha ri humbule habe uri hone vhutshilo vhune ra khou tshila hafha fhano shangoni vhu khou fanela uri vhu ri ite uri ri kwanise u vhona, u vha na picture ya uri ḽiṱaḓulu hu khou vha hu hani. A zwi amba uri kana ri tshi tshila fhano shango ri khou tea uri ri tambule ri vhe hani, ri khou fanela uri ḽiṱaḓulu ri ḽi teste ri kha ḓi tshila fhano shangoni uri hayani ḽiṱaḓulu ho nakisa hani hani. So nṋe na iwe kha ri sie mishumo yo vhifhaho ya u sinyusa muya mukhethwa, ngauri zwi ḓo ri ita uri ri laṱeliwe nga ḽiṱaḓulu. Mudzimu a ni fhaṱutshedze vhana vha Mudzimu, a ni itele zwavhuḓi hoṱhe hune na vha hone. Kha ri shume, ri lugiselele matshelo ḽashu ri kha ḓi vha fhano shangoni, ri humbule habe na u lugiselela matshelo ḽashu kharali ḽi tshi kovhela ḽifhasi ḽino ḽi tshi fhira, ri humbule u sia mishumo ine ya khou sinyusa muya mukhethwa. Mudzimu a ni fhaṱutshedze. Amen.